Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Standby sa programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan nin Abado. Sabado tulos. Pitsa 18 na kita. Kan bulan nin September taon 2021. Sa ngunyan po, okay naman. Nagbabantay na lang po kay mama na-stroke po kaya siya. Nag-grocery po siya. Tapos, inatake na siya doon. Nakabalik pa po siya sa amin. So, nailabas na po siya, na-stroke yung kabila ng katawan. Tapos, nagpapagaling naman siya. Inatake na naman siya ulit. So, medyo nasagad po kami kaya naisipan po namin na humingi ng tulong dito sa Kapuerte. 5,000 po itong cheque. Tapos last na nakalawas po si mama, 10,000 po yung pinag-pay out sa akin. So, bali, 15,000 po. So, naitabang nila sa muna. Maraming salamat po, Governor Mix, Congressman El Rey, and Luigi Villaperte sa naitabang po dito sa Muya na sa financial po sa pambayad sa ospital ni mama. Thank you po ng marami. Pasalamat po ako sa Kapuerte, inaoperahan na po sa pinsan ko, sabi po babang magiging cancer, may mga bukol-bukol yata. Maya man po kami problema, sabi mo karano po kita dyan sa Kapuerte, baka matabangan mo po kita. Maray man po, tas mga pobre po, pwede mo tabangan. Salamat man po kay Gov. Megs, Congressman El Rey, kay Luigi, salamat po sa tabang na 20 mil po. Maraming salamat. Maray na ramragraray, welcome sa satuya pong Bicol Connection sa lado technical. An sa kuyang mga partner digdi si Engineer James Oco. Sa information yaon man si Rodel Cesar. Sa transmitter site, yaon man duman si Engineer Abby Toralio. An sa tuya man na maskuladong PSG, yaon duman si Tony Saison. Makakaiba ng tamang puan sa tuyang mga karonda ng urugnaan sa tuyang Ace Reporter na si Philip Barasina. Ansa mo yaman na pagpaabot nin good morning sa satuya pong mga naka-tune in mo niyan sa mga transistor radio sa bilog na inaabot ka na sa moyang signal na sulusulong AM station sa Rinconada sa siyudad kan Iriga, Alagad. Halawig ang inaabot kan sa moya pong signal.
Kaya augma man kitang marita ansa to yung mga matitibay na mga engineer paparapakusog an sa to yung signal sa tabang kan sa to yung mother station. Sa mga Facebook Live viewers mi po, minsan mahagad man akong pasensya kung dahil ko nababasa gabos an sa indong mga pinagsisend na mga messages. Ninhuli po kaya minsan naubos na sa tuyang oras may mga tema kitang pigo-urlay-ulayan. Kaya ngunyan pa sana, suday ko nabasa na message sa basahong ko Kasod sabi ni Sir Ramon Gomez Valenzuela, Sir Joey, pakikumusta ko si Ma'am Grace Ibarrientos Sanao, my former grade school pupil at Yusan, school year 1986 to 1987. Thank you, sabi niya, Sud kaya garo palibasa inabot kita ng oras dahil ko po talaga nabasa, kaya sabi ko sorry na lang kay Mr. Ramon Gomez Valenzuela. Sabi niya, you failed to mention my requested favor on your regular daily radio program over DCKI to greet Ma'am Grace Ibarrientos Sanao of SSS Iriga City. In any ways, okay lang. God bless everyone and keep safe. Ayan, po. So, ginot ko na tangarin kay kumalingawan. Magayon pati sa mga impormasyonali sa SSS. Kana interviewon sa programa ni Ace reporter Philip Baracena. Na ito pong direktang nagpipensyon, mga retirees pensioner kan SSS na pwede po kamong mag-avail kan sa indang loan program. Napakapasil po kan proseso, kan requirements. Xerox lang kan sa indang mga ID, okay na. Lalo na dumampo sa mga kababayan mga tatay, nanay, lolo, lola na nagpipensyon sa SSS. Duman po sa mga gustong mag-avail, magpa-share na po kamo, makiulay na lang po kamo sa indong mga barangay officials na mga senior citizens na mga pensioners na ma-process kamo kan loan program. Babaan porsyento, madali man lang yan ma-release po sa indo. Tataan ng priority ako mo dakulang tabang sa tuyang mga pensyonado sa kan SSS sa panahon ng COVID-19 pandemic. From minimum of 3 months ang pwede nindong i-loan, pwedeng 6 months, pwedeng 1 year, and babawasan po sa indong monthly or sa indong pensyon niya na re-receive. Diyan na mga 50%. May matatada pa kamo pong pensyon na makukubra sa SSS. Kaya magayon po sa indang programang ini. Paalalay na lang po kamo sa medyo makusog pa nindong kapamilya. Sa bagay, igwaman po kita mga pensyonadong makukusog pa man ang tuhod, maray pan pagiling, maray pan pagdangog. Pero, okay, maray na po yan, nangarig igwa kitang
perming pasigurong pocket money, anytime na may mati-mati, may pambakalamang kita ng bulong. May pandoktor. Although, igwa po kitang Kapuerte Medical Assistance sa headquarters sa Iriga, mas maray nagiraraya na permi man kitang may pasigurong pambakal lamang ng pagkaon. Ano po? Tugang, igwalang kayong kiulay sa kuya, ano? Pero okay lang, diretso lang sa tuyang programa. Okay na pala, no? Nadadawag na kita, giraray sa transistor radio. Medyo nag-ano lang so eyepiece mi duman sa transmitter side. As per Sir James Ocon, sa kuyang gwapitong partner digdi. Mga tugang, balik kita sa programa. May mga nininervyos na naman, kinakabahan, nagre-relipot na naman ang mga bitis, kanibang mga makarandidato. Sa manlain-lain na posisyon sa Nasyon kan Pilipinas, madali na po ang Oktubre 1 hasta 8 na iyo ang schedule of filing kan certificate of candidacy kan mga makarandidato. Ninhuli po naguhurup-hurup na ang ibang mga politiko, lalo na itong mga incumbent na mga politiko, naguhurup-hurup na kung itong boto sa inda, dahil man lamang nasayang. Kung nagampanan na lamang ninda, itong mga obligasyon man ninda, responsibilidad sa sendang mga bisinos. Lalo na, itong mga local chief executive, kung namanihar man lamang ninda, ninmaray, sa indang gobyerno. Lalo na kung sinda nakatabang lamang sa
tios na namamatian ngunyan kan na mga namamanawaan. Kung nagamit ninda nin tama ang sa indang internal revenue allotment, kung talagang nautob ninda ang inaapod na COVID response na tinagamahan nin pundo kan mga local government units, kung talagang naipaabot ninda sa mga frontliners ang pangangaipo, kung naipaabot ninda sa mga bisenos ninda ang budget na nakatalaan para po sa senda. Siguro ang mga politiko, lalo na ito mga mare-elect, as in mga kandidato sa mas halangkaw na posisyon, pagmati ko nag-uurup-hurup na. So ibang medyo nagluya na kansendang performance and accomplishment, pagmati ko yun siya nire-reviews na, nagre-lipot-lipot na ang mga bitis, handal na. Natibaad ay nasinda mare-elect, sa the same position, or kung magdalagan man sinda sa mas salangkaw na posisyon, diba, tuktukan sinda sa boto, ninhuli, tan babasihan, ang naging performance sa laog, nintulong taon, kan sa indang termino. Kung ano lamang ang legacy, na pwede nindang itukdo, igarugalyita, iorgulyo, sa sendang mga elektorado na mahagad na naman po kamo liwat ninboto. Duman man sa mga baguhan na magtampisaw sa batalya ng politika, dahil magparapangako, yan ang advice ta sa indo, na dahil man sana mauutob, dahil na sana po kamo mangako during your campaign period, sa panonin na peryodo ng karampanyahan, sa pag-abot ng karampanyahan, nungka magparatuga kamo kundi man sana po nindo mautob. Itong nadalang ko sa Facebook, so nagkakandidato sa ibang bansa na nangakong iningayang sapang ini, sa kuya ngayon patutulayan, pag ako ngaya manggana, nanggana. Natapos ang termino, itong pinangakong agihan kan mga tios na tao duman sa sarang bukid na barangay, nasabi, pabubugta kanyang konkretong tulay, tangarig di naman masakitan itong mga tao sa pagbabalyo para makaabot sa sunod na banwaan, dahil nautob, nagbalik, nangampanya na naman. O yun ngayong salog na ini, napigaagyan nindo, nagbabarakabaka kamo, barasa-basa, na makabalyo sa ibong na banwaan. Sa kuya ngayon ipapasiminto, tarantado ka ngaya. Nangako ka na ngayon last election, binoto mi ka, nanggana ka. Dahil mo ngayon inutob. Alalala, majadigdi. Ginuyod baga kan mga tao duman. Inuslog duman sa salog. Magsumok-sumok ka nga dyan habang nauslog itong kandidato na mare-elect. Bigbabadas sa kanggutan kan mga tao. Kaya lesson learned na dapat ito mga baguhan, taram ko may mga pasikatira man, bako man gabos, minsan ang ibang kandidato, lalo na pag nagpaplatika, maranganing unyan, tabakong gayong open gayod, bawal po bagaan gatherings, social gatherings, or bawal ang mga tipon-tipon. Ay nangurog na kung balik kita sa dating normal na sitwasyon, usong-uso ang nagtitribuna ang mga kandidato. Pauragan pati yan yung pagtribuna ang mga kandidato. Padarakulan ng pangako na minsan nagkakaparako. Kaya kung mapapako man sana ang pangako and more promises na dahil man sana mautob, mas paray pang dahil na mangako. Ipresentar na sana nindo ang sendong sadiri sa mga botante. Kung si Isay po kamo, halimbawa, si Juan de la Cruz ngay ako, naglawag sa politika, makandidato sa siring na posisyon. May eksperyensya ako ngaya sa pagtrabaho ko, arog ka ini. Nagtrabaho sa pribado, nagtrabaho sa gobyerno, kung umuarog ka ng posisyon. Ngunyan nga, malawag ako sa politika, mahagad akong tabang. Ako ngayon, butuhan.
Ako ngayon graduado sa elementary, sa aro kaning eskwelahan, high school, sa aro kaning eskwelahan, nakatapos ako college, sa aro kaning eskwelahan, sa kursong arog ka ini. O mas maray pa kayo arog na sana kayo, hindi na magparapangako na ining farm to market road, na dahil man napa-simento, kan mga nakaturukaw, sa kuya ngayang ipapasiminto ang mga farm to market road. Dahil nakita kayan mga tugang, nakakabuisit lang. Kung dahil man sana papapasiminto nindo ang mga farm to market road. Dahil na mga ko na kung ako ngayon maging alkalde, ang mga bukid na mga tinampo, na mga daga sa good sa ngunyan, lubak-lubak, ipapa-aspalto o ipapasiminto ko. Dahil nakita kayan, dahil na. Magin ang mga sakustal ngayang mga tinampo, ipapakongkrito ko. Kung ako ngayon, ayudahan nindo, suportaran na maging mayor. Dahil nakita kayan, nakakabuisit lang. Naigwa nga ni dyan ng mga banwaan na 7 taon na, 9 na taon na lamang. I-plus mo pa itong pag-serving ko mo mayor kan sa iyang kapamilya. Suy, sagod sa ngunyan, dahil pa na kukongkrito, putol-putol pa manggiraray po ang pagpasiminto. Kaya buwisit na buwisit ang mga constituentes sa mga politikong uragon na magparapangako sa pangangampanya. Dahil na kamo magparapangako, kung baga mapapako man sa nasin, mapoprostrate lang ang publiko po sa Indo. Lalong-lalo na si iba dyan nag-uurop-hurop, na mga incumbent, kung talagang nakasirbi man sinda, husto, naging dedikado sa trabaho, naging responsable sa sinumpaan na obligasyon, naging maray sa mga constituentes, or baad mayong nahaman, o paano ka pa maghagad liwat nin boto kung ang naging assessment very poor ang sa emong performance. No accomplishment ay inay ko. Nakakasupog sa politiko na maghagad liwat ni na mandato sa publiko kung questionably ang sa emong naging performance and ang sa emong naging accomplishment. Ang importante mga tugang sa sarong mahagad giraray na boto, dapat igwa ka lamang maitokdong mga legacy mo. Igwa ka lamang na sa lugar mo, pwede mong ipagmalaki na ako, kung alkalde nindo, sa panahon na COVID-19 pandemic, dahil igwa man kita sa ng budget, nin ira, itinaawming libre. Kaibanan ang sakuyang mga department heads, kaibanan ang sakuyang sanggunian na members, na itinaoming libre, mayong bayad an antigen test or swab test sa satuyang mga kahimanwa. Uy, biri ko dyan, papalakpakan ka mo kayan. The best, makakuraho man kayo siyempre ang mga tao, uragon ini, tanagtaonin libreng antigen test and libreng swab test. Na itong mga namamanwaan nindo, dahil na nagpaparaduruman sa mga private hospital para magbayad ng 2,000 o 3,000 kan mga nakaging bulan o taon, mas mahal. Nagpapatak gayud sa 3,000 o mag 4,000 ang pa-swab test. Suba-subaho nindong gastos yan kan mga tao. Kung igwaman sana asin kaya kan sa local government units na magtaon in libreng swab test or antigen test. Ilingunin do ang gobyerno probinsal, nagtataon ng libreng antigen test sa mga balik probinsya. Bago man paulion sa sendang mga harong, may libreng antigen test pong itinatao. Pero aminado po dyan, si Gov. Migs Villaperte, magaro gastos lang, pero iniinguhan niya. Matabangan ang mga besinos kan probinsya ng Camarines Sur. Anhapot. Sa mga local government units, sa mga alkalde, na may mga harlangkaw man po na haros dakol ang sa endang nare-receive na internal revenue allotment.
nagkaigwaman lamang daw ding initiative kamo na manauning libreng antigen test or swab test sa indong mga constituentes. Yan po ang dakulang kahaputan dyan. Number 2, naging maray daw po as in organisado, sistematiko, ang naging palakaw kansarong lokal na gobyerno para ito pong mga namamanawaan nindo dahil nakikipag-agawan, dahil nakikipag-alamusahan, or dahil napapastidyo sa pagpapabakuna. Nainformaran daw tabi nindo, tama. Sa tabang kan sa itong mga barangay health workers, sa tabang kan sa itong mga barangay officials, or punong barangay, espesyalmente, na dahil nindo tinawanan ng kolor politika, tatibaad pati sa pagpapabakuna, pinipili lang itong kaalyado o bagaman supporter. Bakong iyo po, baka si bako nindong supporters, dahil man nindo pig priority or informaran nindo. Huri na. Di ba? Kaya kadakol na mga kaputan, lalo na sa mga mare-elect sa panahon na ini. Naan iba dyan, nininervyos na ta, baka an aram ninda, mayo sindang pwedeng igargalyita, naliwat na mahagad nin mandato sa publiko. An iba man dyan, intirong ugmaho na maray, tano. May mga politiko kita na haros ipinahiling na grabe ang sendang kapagalan. Grabe ang pagtabang, pagduhol ayuda, pagkrear nin mga programang kapaki-pakinabang sa sendang mga konstituentes. Iyan tabi ang sa tuyang pwedeng basihan mga tugang. Sa liwat na pagpili ta nin mga makarandidato sa manlain-lain na mga posisyon, puon sa pagka-presidente pababa sa municipal level sa pagka-councilor. O ngunyan, sabi ni BP Leni Robredo, open siya na magkandidatong presidente sa masunod na eleksyon. Alagad, sa sarong kulatilya, mga tugang, kung magiging sararo, united ang opposition, asin saro lang ang pwedeng itulod, suportara na kandidatong for president sa lado kan opposition. Garo pigpapahiling niya na siya is very much willing to run for president basta siya lang ang pwedeng magkandidato sa lado kan opposition. Nasuportaran kan mga nagkokontra na grupo ng mga politiko sa lado kan administrasyon. Ang angat niya, simple. Kung halimbawa si Bongbong Marcos sa lado kan administrasyon dumalagan for president, ang gustong sabihin ni Leni, mag one-on-one lang ang laban for president. Sindang duwa lang ni Bongbong Marcos. Hanapot. Diyan malaog ang sinasabi ko sa endong politics duwang klase. Politics by performance and politics by demolition or abolishment. Anapot sa duwang makandidato, assuming naging duwa lang ang malaban na presidente sa maabot na 2022 presidential and local election. Si Isay daw sa duwa, although incumbent vice president ngunyan si Leni Robredo, alagad rumdumunta na si Bongbong Marcos nagiman na senador. Ma-compare kita ngunyan kan sa endang performance and accomplishment or legacy na pwede lamang ikagarugalyita asin pwedeng ikatukdo na ako kumo senador, na ako kumo vice presidente, iyon ni ang sa kuyang nahaman, iyon ni ang pinapakinabangan kan mga namamanwa ang Pilipino. Anhapot, digdi na sana sa Bicol Region, ano ang pwedeng ikatukdong legacy or accomplishment baga ngaya ni BP Leni? Mga road concreting, igwa lamang, mayo gayod. Or kung igwaman sa inyan, dapat maaraman kan public. Kung itong mga tabang manindang mga livelihood program, kan BP Leni sa mga TOs, kung igwaman, dapat maaraman yan. Ang naaaraman ko, itong tabang nyaman na sinasabing
bipili ni express vaccination kayo dito, pwedeng may kadikit man na porsyentong tabang or ayuda sa public. O si Bongbong Marcos man, ano man ang pwede niyang ikagorgalyita na mga House Bill or Senate Bill na pakipakinabang kan mga Pilipino. So arog po kita kayan dapat na magpili. Takon na ang mga kulatilya ni bipili ni sa hiling niya mo na one-on-one medyo malabo. Tainot na inot nga ni, nagkukusog mo niyan ang kandidatura ni Senador Ping Lacson, asin man ni Senador Tito Soto. Magin sa Bicol Region kadakol na nagmembro. Kan Partido Reforma, garo ki dibilyang, ribilyang partido ini kayo da, kung di ko napapasala. Na iyo ang pinag-adaptar asin iyo ang ginamit na Partido Reforma, partidong pagbabago laban sa administrasyon ngunyan. Nagkukusog po ini sa paghiling ko eh. Kaya imposible na mag one-on-one lang ang laban. Na halimbawa, si Bongbong Marcos, desidido man na maglaban presidente, malabo po na ang kulatilya ni VP Leni, garo magkasararo ang mga oposisyon na siya lang ang suportara na magkandidatong for president laban sa magiging pambato kan administrasyon. So malabo yan. Kaya kung malabo yan, posible na mayong pwedeng birikan si BP Leni, magkandidato daang gobernador. Kung magkandidato siyang gobernadora, another ang kaputan kan public, ano lamang nalibot niya? An 1,000 pirang barangay an probinsya ng Camarines Sur, more than 1,000. Correct me if I'm wrong, garo 1,026 barangay. An mga barangay sa probinsya po ng Camarines Sur. An hapot, nalibot daw kaya bago pa mag-filing kan Certificate of Candidacy an more than 1,000 barangay sa Camarines Sur. Ano lamang ang naitao niya asin naitaong tabang niya na pandemic sa mga tao sa Camarines Sur. Ano lamang ang napasiminto niyang mga tinampo sa mga bukid, coastal na barangay. Mayor na mga tinampo sa probinsya ng Camarines Sur. Igwa lamang siyang hospital na na-donate sa Laucan probinsya. Igwa lamang siyang market building na na-donate sa manlaylain ng mga banwaan. Igwa lamang siyang legislative building na na-donate sa manlaylain ng mga banwaan sa probinsya po ng Camarines Sur. Mga kahaputan na dapat simbagon. Taan pagkaaram ko, si Luigi Villaferte na malaban gobernador, haros ubos niya ng nalibot. Ang mga barangay sa Camarines Sur na may biribit-bit na programa, may biribit-bit na ayuda. May biribit-bit na kas, may biribit-bit bagas, may biribit-bit itik, feeds, asin kadakol pang mga tao nagdudulok, naghahagad ng tabang na sa iya pong tinatabangan. Siring man si Gobmix Villaferte, sigan libot para manauning tabang. Dawa nga ni Sinda nasa panahon ng pagmundo. Sa pagtalikod sa ibabaw kang kinaaban na orihinal na agila, naging maray na servidor kan probinsya, kumo naging gobernador, kumo naging congressman sa Tercer Distrito, Luis Robredo Villaferte. Sa pagtalikod kan sa iyang lolo, nagmundo ang bilog na pamilya Villaferte. Alagad, kasudma, kadakol na naman tulos tao sa indang residensya, mga nagbisita, kadakla naghagad nin tabang pinansyal. Pig-atubang ni Gubmix, kadakol. May mga barangay officials, maski nga ni si Kapitan Bert Balbuena, kanla Purisima, nabuwa Camarines Sur, nahagiyang ko naman. Biribit-bit man ang ibang constituencies niya, pati na ang iba pang mga barangay official.
Siyempre maharagad tabang. Pero yaon, atubang pinadago sa harong niya. Kadakol pang iba. Kadakol pang iba ang nagharagad tabang. Kaya ako, saludo ako mga tugang sa mga incumbent official na dai sinasayang ang panahon sa pagtabang sa publiko. Sige ang relibot, pati si Gubmig, sige man ang hagad nin ayuda tabang sa mga national agency, DSWD, para sa AX, ining mga assistance to individual in crisis situation. May ipinapanaos sindang from 4,000 to 15,000 pesos cash. Di ba? Nagdudulok tabang sa Department of Employment, Labor and Employment para sa tupad payout para sa mga displaced workers mataanin na trabaho, may sweldo. Naghahagad din na tabang sa Department of Agriculture, sa Department of Agrarian Reform, so mga landless, iguanang ngunyan mga titulo ang daga ninda. May mga itik na ipinapanao, sunod rabbit farming ang i-introduce ninda. May mga bagas na sinisiraan pa kan iba na ang bagas dang ipinapanao, maitom, mabata, kung ano-ano na sa nang panraraot. Alagad sa mga nanraraot, anapot, nakakatao lamang ning inipi rice o commercial rice, nin consistent, or baka nakatao lang ning saro o 2 beses, maanang kasunod. So, puro pangraraot man kaniba, salado kan mga kritiko. Ang iba pati garo mapatudanan nin na ugat sa liog, ang ibang mga kritiko, ang ibang nga ni dyan na broadcaster man na aros sobra ang kaanggutan man sa Villaferte. Aros magkaparatudanan nin na ugat ang liog sa kalalamuda. Guaman dyan na dawa ba kung taga-media, nagmimirimidyahan naman, sige man ang panlamuda. Pero dahil mabuot po ang mga Villaferte, dahil lamang kamupig sa angatan ng kasong libel. Yan ang totoo. Dahil iniisip kan Villaferte, sige lang, araman ninda na ang mga elected official dapat bakong onion skin. Aram ninda yan. As in, aram ninda na pag naglaog ang politiko, naglaog ka sa politika, subject ka mo nin criticism or subject for scrutiny ka mo. Buisit lang duman sa ibang mga politiko na pag natutuyaw, grabe ang kaanggutan sa media. Aros mo dahon ang media. Pero ako, hanga ako sa mga Villaferte ta mapagpakumbaba. Dawa, bigmumuro na kan ibang broadcaster, ang iba man nagmimiremedyahan, okay lang. Dahil pa kung naka-rumdum na broadcaster or print media na pinagkasuhan libel, kan pamilya Villaferte. Kasi aram ninda na dapat dahil sinda maging onion skin. Kung igwaman isyo sa inda, sinisimbag ninda. Tulos nindang sinisimbag. Pero at iba man na mga politiko, matuyaw lang ning saro udowa, kasuwa na tulos libel ang ibang broadcaster. Dahil onion skin. Kung onion skin ka mo, dahil ka mo nung ka maglaog sa batalya ng politika. Kung abo nindong tuyawon ka mo, lalo na kung abo nindong but-butan kan sa indong mga gibo-gibo. Lalo na kung may mga kabulastugan ka mong ginigibo, trabaho po yan kan media na ipaabot sa public kung anong klaseng public official ka mo para magkaigwa lamang kita ng check and balance. Igwa lamang taga-reparo sa mga tarantado nagibo. Igwa lamang magreparo sa mga kabulastugan na ginigibo kan ibang mga politicians. Alagad, gabos kadaklan man na mga politiko tultol, marayan gibo, sa totoo lang. Kaya nga ni, sabi kan iba, an advocacy ni President Duterte na
mauda korupsyon sa Pilipinas, dahil baga nangyari tano. Minsan man kaya po, dapat basulon taman ang ibang namamanwaan. Na diit-diit na sana, hagad tabang pinansyal sa mga politiko. Saan man magpaparako apo, ang mga politiko nin pantustos, panao sa mga taong nagaagad ng tabang pinansyal. Kung naasahan sa naman indaan sa indang mga sweldo. Sweldo nga ni kang presidente, babaon man. Dahil nga ni nag 200,000 o 300,000 na iman. Ta. Ang mga mayor, mga governor, congressman, saan maparakirit-kit nin pirak na ipapanao sa mga taong sige man haragad sa mga politiko. Kundi ang iba dyan, bako manggabos po, maisip ning magdarudilin siya man. Pwedeng sa mga project, pwedeng sa kung ano na sa ng solicitation maninda, na pwede nindang ikatauman sa mga nangangaipuan nindang mga constituentes na naghahagad man sa indaning tabang. Kaya ang pinakamaray po gayod, ang mga tao mag-inguwang mabuhay. Mag-isip ng negosyo, dawa sa ditsa ng po na negosyo. Kaya ako ugma ko sa mga tao na nagbibilog nin asosasyon or nagbibilog nin organisasyon na magkaigwasindanin puunan lamang head start or start-up business na puunan na arugi Kongresoman Diosal. Diyan sa Bula, Kasudma, ay Kansaro Aldaw, may nagbilog ng asosasyon ng mga farmers kayo dito. Tinaanan niya ng 10,000 as head start para sa start-up na pinagpupunan. Napupunan na negosyong pag-ibonin pandesal, na baka maging capital town sinda nin pandesal sa Rinconada. Tinaaning 10,000 na tabang pinansyal. Iyan ang gusto kan ibang mga politiko. Bako pong band-aid solution lang ang sa indang gusto para sa mga tao. Gusto kan mga politiko, kadaklan na politiko, itong magkaigwa lamang sindanin long-term solution sa indong kapagtiusan, sa satuyang kapagtiusan. Kaya kung may mga politiko kamong hinahagad ang tabang pinansyal, ano daw po kung dahi taman ubuso niyan sa paggastos? Kung pwede tadaan ta, na pwede tang gamitin na magnegosyo kita. Punan ta sa small business, magikitang small entrepreneurs. Tangarig, dahil na kita magparahagad, paulit-ulit na hagad sa mga politiko. Kasi, uro-puro-pong taman po, abo kan mga nagkakaarog gani kay Senador Pampilo Lacson, ang number 1 na plataforma di gobyerno niya na gustong mangyari sa Pilipinas. Mahali ang talamak da ang korupsyon. Nailing na nindo yan. Kaya daw yan, gibuho ni Pampilo Lacson man. Sa entero da apating LGU, sa enterong probinsya, riyon kan Pilipinas. Gusto niya mayo nang mangyari pang umagbungkaras lamang nin ano pa man na forma o klase nin korupsyon sa nasyon kan Pilipinas. Iyon na nga ni po sabi ko sa Indo, saan man magpaparakit-kit nin pirak, ana mga ilihidong opisyal kang gobyerno, kung diit-diit na sa nahagad kita permi sa mga politiko. Siyempre na iba dyan, nagugulpi naman na lalanita naman ang sendang bulsa. Kaya ni ba dyan, maisip man simpre ning makasuro siya dilins, nakadakol na naman yan mahagad. Kaya, sa hiling ko po, napakatagal pa na mangyari na mahali ang korupsyon sa nasyon kan Pilipinas. Sa totoo lang, napakahirap pa. Bino, mahanap buhay daw na kita mga tugang. Pagkatapos ka na hanap buhay, mabalik kita sa programa
Ilang ko na ng Facebook Live ta. Sorry sa mga ano po ta minsan dahil ko kamo na babati sa mga message nindo dahil ko nababasa ta natatahuban na eh. Alangan man kaya po na permina sa ng pagparado ngawong ko ang mga Facebook Live ta. Mawawara na kita kanin sa focus ta. Ano ta paminsan-minsan lang ko nasi rip. Ay, good morning to Mr. Van der Geysen of Limassol, Cyprus. He is listening and tuning in my radio program. Sir, good morning. He is the employer of my sister Melanie Mendoza in Limassol, Cyprus. Stay safe, sir, and be strong. Always handsome. Stay handsome. And also my sister Monica, please give my greetings to her. The happy and good morning. Stay safe and healthy, both of you, okay? Hello, Mr. Van der Geysen. Thank you so much for watching. Mga tugang mahanap buhay lang ko. Urubuson ta na, sir. Ang mga hanap buhay ta, ano? Pati itong mga sa Piña Francia, urubuson ta na. Partner ko digdi si Sir James sa Oko. Bot niya mong pasalamatan ang mga sponsors na katuwang kan gigibuhon ng bisam sa radyo sa kapiyastahan ni Ina, patron kan Kabikolan, Kagawad Melnan Robles Moralio, San Isidro, Irigan City, Oralio's Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Joe Oralio, proprietor, San Isidro, Irigan City, Fish Vendors and Buracan Sariles, care of William and Jane Vera, proprietor, manager, San Francisco, Irigas City, Engineer Sema C. Gonzaga, NIA, Santa Elena, Irigas City, Tatak Grimaldo, care of Honorable J.M. Grimaldo, Councilor, Irigas City, Go and Sons Trading in Industries Incorporated, care of Engineer Solomon Monmongo, San Roque, Irigas City, Honorable Fernando Simbulan, Municipal Mayor, Nabwa, Camarines Sur, Mrs. Leonor Ellington and family, United States of America, Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mike and Dr. Jenny K., Highway 1, Irigas City, Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Chief Political Affairs, Office of the House of Representative, Batasan Hills, Quezon City. Salamat po, asin biyayaan lugod kita kan mahal na Diyos. Sa panahon nguan sa pandemya, lalo tang irani sa dirita sa mahal na Diyos. Siya akanatong sandigan, nganing malampasan ta adin pilipilos tangka. Alagad, di man kita malingaw, ta na minimum safety standard. Nganing makaibitar kita, tading kinatatakutan tang ilang. Ako po, akademing alkalde, Mayor Fernando D. Simbulan, sagpud ang nabilugpong pamilya. Nakikisumaro sa selebrasyon ta nakapsiyastahan ni mahal na Berhen de Peña, Francia. Siya na magkausad kita na magtabangan. Nganing malampasan ta, anang namin na pagsubok ka na to, urog na ading kailangan sa tuong sinasapo sa presente. Viva la Virgen de Peña, Francia. Viva el Divino Rostro. Viva. Ako po si Emmanuel H. de la Sala, taga Barangay Bapor, Masbate City, BS Ed English sa Liceo de Masbate. Nagapasalamat sa ako Bicol Party List kan Congressman Elizalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. paagi sa oportunidad na makabaton sa educational assistance bilang suporta sa akon pagaklase sa kolehiyo. Kag ini magiging paagi na matupadan akon pangarap kag mabuligan ang akon ginikanan. Sana damo pan iyo mabuligan. Mabuhay ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung maka isang buwan,
Ay, napakagaling ng kidney care na are. Ay, normal na ang aking creatinine eh. Salamat din sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Basta here, get ready for Magnolia Cheesy Milky White. Ready? Go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Cheesy Milky, ang creamy pa. Wow! Ang sarap! Yummy! High in calcium, helps make us strong. Go, go, go! Magnolia Cheesy Milky White, Milky White, White. Milky White, White, White. Sa bakunang parating, aangat ang pag-asa. Malalabanan ng pandemya. Aangat rin ng kumpiyansa. Pag nagmask, hugas, at iwas pa, mababawasan na ang kaba. Sa iyong pagpapabakuna, maiingatan ang sarili at ang kapwa. Pag nagpapakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Bicolano kita, sa puso asin dugo, ipahiling ta sa gabos, sa tuyang pagkasararo. Ano man ang umagi, firme kitang nakatindog, ipahiling ta sa iba, marhay na lideradong makusog. Otonomiya na sa tong minamaot, kauswagan sa tuyang maaabot, pagpadangat sa banwaan, kapatawa sin Diyos, Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog. Magkabunyog ang gabos, para sa igagalahay. Kusog, Bicolandia. Gabos na sektor, kan sa tong rola. Kusog, Bicolandia. Progreso at pag-asenso, sa tong mapupua, tindog Bicolano. Kusog, Bicolandia. Kusog, Bicolandia. Bicolanong puro nyog, rehiyong makusog, kusog, Bicolandia. Balik kita sa Satoya pong programa. Si Vice Mayor Rosiling Malasarte po sa Roman sa sponsor kan Piña Francia 2021. Happy Fiesta sa Naga City. Ang mga misa sa radyo maantabayanan nindo sa RPND CKI. Happy Fiesta po sa Satoyang Patron de Bicolandia. Si Inang Nuestra Señora de Piña Francia. Viva la Virgen! And sa mga Bicolano, mga deboto, sa Happy Fiesta po. Specialmente dyan sa Naga City. Sa panahon kutaan ng ini, garo yun an aldawnin fluvial procession. Ang sakay kina sa pagoda, dangan ipoprosesyon sa Bicol River, sa Naga River, sa Salog. Kansarong aldaw, naramdaman ta itong panahon na nagaba ang Colgante Bridge. Kadakol nagkagaradan ng mga debotos nina. Dahil kang panahon, tios-tios pa ang Naga City. Ang tulay ka ito dyan, gibo pa sa mga turotablasan ng kahoy. Ang mga poste, kahoy, suba-subawan mong rinibong mga debotos nila napano ang Colgante Bridge sa sobrang kagabatan ay nagkagarada ng ibang ginatos na mga debotos nila. Kaya ipasa Diyos tagiraray ang mga kalag ito po ipangadit ang mga kalag kan mga binarawian maning buhay. At narumduman ko ito. Ngunyan ang Colgante Bridge konkreto na po. Sa kasinsado na po ang Naga City. Sa mga syudad sa enterong Kabikulan, number 1 asinsado ang Naga City. Garupan duwasa na po ang Legazpi City. Kita, Iriga City man.
kadakol pang city na nagburtuaan na kung saan baad pantulungan po ang Iriga City sa klase nin pagbuhay-buhay kan mga namamanwaan pati na sa mga negosyanteng nag-invest. Oy, sa mga negosyante, happy fiesta man sa Indo dyan, sa Naga City. Sa raw po ngunya na pandemic, napiktado man ang sektor nin mga negosyante. Kada ako apektado po sa panahon ng pandemic. Bako lang mga negosyante, mga empleyado, dakol na mga sektor, pati obreros, sektor ng transportasyon, mga sektor ng OFWs, dakol nagkawaraning hanap buhay. Ano usungon yan na mga negosyong nahihiling ko na garo na kabuting nagburtuaan sa mga palibot kan sa tuyang lugar. Ining mga negosyo nin lechon, manok, fried chicken, mga pagkakan. Dahil siguro nga niya ako, ang mga Pilipino, food lovers. Kulang nga niya ako nahiling ng mga nagbabakal prutas, Kaya kulang na nagninegosyo ng prutas kasi mga malalapao na produkto. Morlogi ang naabuton dyan. Bakong arog kan mga lechon manok, fried chicken, inasal na mga isda, pritong isda, pagkakan. Although, napapanos man ang mga leftover kayan, pero kadaklan niyan ang negosyong naihling ko ngunyan. Dahil mahilig sa pagkakan ang mga Pilipino. Saka, ano ba dyan, nasirbing panira, nasirbi pang pulutan. Oy, so mga parainom daw, pumurupundong na kita magparainom, GCQ po, ang Iriga, GCQ, ang 28 banuan sa probinsya po ng Camarines Sur, inaprobaran ang kagada ni Gobmix Villaferte. Sa kan IATF Bicol. Kaya magsunod po kita sa mga guidelines, sa mga bagong panundon. Ang mga local chief executive, magparuluas man kamo na mga guidelines nindo sa sendo mga bisinos. Sa kasarupa, sarupang narisata man. Sa nagkapirang mga alkalde, na dapat maging modelo kamo sa pagpautob kan minimum health protocol or protocol standard. Kung baga bawal ang social gatherings, kung baga bawal ang mga party, birthday party, in other parties. Na kung maimbitaran ka mo, ano daw kung magsayuma ka mo, as in abisuanin doon na, oy, social distancing ka mo, kung maururog ka mo. Kung pwede, dahil na nga mag-irinom arak, nauuso ang harawaan ng COVID, na naglalangkaw po ang kaso ng COVID. Bakong, pati mayor, na naimbitaran, yaon man sa okasyon kang birthdayhan, nakikipag-inuman, nakikipagkwentuhan, na mayo ng social distancing. Ano naman tayo, Diyos ko po. Nagigibo kita ninlay sa satuyang mga lugar, pero dapat da ita barion anlay. Dapat sa tuya, garo kita itong mga lehislador na law-making body kita, kaya dapat bako kitang law-breaking body. Dapat maging ihemplo, modelo pa sa pagpautob kan sa tuyang mga bagong panundon. Bakong kita pang nagpapaarog na ang mga konstituentista maging mga kusong na maging, imbes na maging law-abiding citizen, na mag-follow o mag-abide kan policy, daita kay no man mingani nga si mayor nagkakalat na. Kaya dapat po kita, common sense naman lang po gayud. Common sense na lang po. Lalo na nagtataas ang COVID-19. Kita mismo maging disiplinado. Ano ba niya itong mga alkalde?
sa sadirita para kita maging modelong pangarugan kan sa tuyang mga constituentes. Bakong kita pa mapadara para mapagbigyan ta, madali na naman kayang eleksyon, baad nga magtampo si arog ka niyong tao, dahil kita mag-aparisir, kay puwan yaon nga kita duman, makiinom-inom, makitagay-tagay, Diyos ko po, napakamali, ay sur ka mo, sa paghiling kan publiko, nagbabalgar ka mo, kan pinapautob na health protocol. At no social gatherings, yaon ka mo dyan, nagagatherings. Nagtuturgay-tagay pa. Ang iba man na mga pastidyo, iba man na pasikatero, post kaagad sa social media, na dahil lamang naggamit kan sa endang sentido di komun, na pwedeng kapahamakan ninda, an sa endang ginibo. Katutuyawan ang sa endang ginibo. Di ba? O dyan man sa mga vaccination center, sa mga nangyayaring roll-out vaccination place, dapat mag-assign po kamo dyan mga mayor sa lugar nindo. Kisira pulis, barangay pulis, frontliners, na mag-guide dumampo sa mga taong mapabarakuna sa mga vaccination site na i-implementa po anidapod na social distancing. Sa ka-guide nindo ang tao para laing magsurusuan. Kung mapalista pa lang kangaran, digdinantig sa lugar na ini. Kung nakapalista na interview na, another pila, dumanantig kita na naman mapila, palaog duman sa tuturukan ka na ning bakuna. Pagkatapos nantig na naturukan kang bakuna, pila ka na naman duman sa pantulo para i-release itong vaccination card mo na pirmado kan doktor o nurse na in charge kan vaccination rollout sa sendo pong mga lugar. Takunday, matutuyawan po kita kayan kan public. Sa kaduman man po, sa mga pulis, chief of police, masimpil man, nagibuhon ta. Makulog man sa partita, nagibuhon ta sa kapwata, sa mga sibilyan. Kung ang kasuguan po, kan sa toyang mga nakakataas, kan gobernador, ta si Gobmix Villaperte, may guidelines ng ipinagpaluwas, para po sa mga bagong panundon, sa pagtaas sa tuya from modified general community quarantine, ibinagbugta kita sa general community quarantine. May mga panibagong panundon na duman sa mga namamanwaan na mabalgar, mabayular, kan mga policing ini sa health protocol, minimum health standard or standard health protocols. Kung may sindang multahan o di multahan ta, tangarig magkararaya. Dahil pagparapasi parahon kaniba, nagaroan iba abo lamang magkuyog sa ipinapautob kan sa tuyang gobyerno na mga patakaran na dapat sundon para sa karahayan kang kagabasan. Na dahil kita magkaigwa po ning hawaan, kaya ni pong nakakatakot na COVID-19 dahil po sa mga kadakol ugbon ining lintik na COVID na ini, naigwang mga African variant, Brazilian variant, igwang kung ano-anong litsing variant, Delta variant, na nagdadako lang nagagadan, binabawi ang buhay. So kung kinakaipuan na bugtakan tanan ng ngipon, pangil ang batas, ang policy, para po kita makalikay. Ano daw kung gibuhon ta na po? Arami, sa panahon ng pandemic, tika pong maray ang mga tao. Pero pwede man pong gibuhon ta. Tabangan kan mga local government units, si mga mayong gagamito na face mask, panawan, kung bagay ka mong COVID response fund. Magbakal ka mong face shield, face mask, taanin dong libre itong mga tios,
na mga namamanwa na cannot afford sa pagbakal ng alcohol. Manao ka mong alcohol. Tangarig pag nagluwasinda, dahil sinda si taron kan mga pulis, or dahil sinda pamultahon. Taram ko, nakukonsensya man ang mga pulis sa panahon na ining grabe ang katikapuhan kan mga tao. Asin dapat tukduan ta na lang, idukaron ta, siguro, kung paano maging law-abiding citizens ang mga tao. O mamotorsiklo, bawal na magmotor na mayong helmet. May nagmotorsiklo, nasitakan pulis, mayong helmet. Mayo man panregalong helmet ang pulis, takon sa man at tikapo. O anong dapat gibuhon? Siyempre mumultahan po kamo na nag-drive kamo ng motorsiklo nindo na mayo kamong sulot na helmet. Eh Diyos ko po, 1.5 gayud ang multa kayan. Hinagadang kamo ng rehistro kan sa indong motorsiklo. Expired pa, another multa na naman yan. Nag-drive ka, makapang lisensya o expired ang lisensya mo, another multa na naman po yan. Kaya dahil taman minsan mababasol ang sa to yung mga law enforcer, mga traffic enforcer, kung ka mo nasisitar, asin na mumultahan. Dahil nagbabalgar ka mo kan batas. The law may be harsh, but it is the law. And we should follow the law. Sundon ta po ang batas, dahil sakop kita kan batas ka nasyon kan Pilipinas. Para maging marikitang mga syudadano. Dahil kita magtampo sa mga law enforcer. May kurpyo na pinag-iimplementar sa pagtaas kan sa toyang quarantine classifications. So, i-implementar ang kurpyo. So, mga minor de edad na dahil pinaparoluwas, stay at home. Yaon sa tinampo, naggarayaba-yaba. Ay iniiwasan ta po digdi magkaigwa ng pagbungkaras ng makangirhat na krimen. Masisitar. Maanggutan magurang ta bit-bit nga sa kwerpo di pulisya ansa mo yang ngayang minor de edad naki dahil pinapabayaan mong kan magurang na nailing ng may curfew may curfew arpo kita. Kaya dapat magsunod po kita. Kooperasyon kan lambang saro, tarabangan kan lambang saro, para sa karahayan kagianan kan sa tuyang pagbuhay. Bakong itong pag nasisitar, nagmumuto-muto, naghihinanakit, naanggot. Dahil nagbabalgar ka mo eh. Mga nagiirinuman, napasadaan kan na police patrol, naagyan, nasitar, sige na ngurub-ngurub. Eh nakauba pa kung nagiinom ng alak, tauna mo mga siga. Una mo mga maton sa lugar ninda. Nagiirinuman sa gilid pa kan tinampo at bawal. Nailing na nindo po yan. Disiplina ang kaipuan kan mga Pilipino. Pero bako man pong gabos mayong disiplina, an iba lang an mayong disiplina. Kaya para magiging disiplinado ka mo, patawan ng penalidad, multa. Ang mga barangay nga ni dapat magpasar ka mo ng barangay ordinance sa lugar nindo na ipagbawal naman sa mga gilid kan tinampo, unatad kan mga harong na magpara irinuman nakahuruba nag-iirinom na una mga siga. Pagbururat na kurahawa na aniristoryahan abot na sa ikapitong barangay ang busis. Na dapat maging disiplinado asin disente ang tao. Kung mainom, di dyan kamo sa laukan sa indong lagwerta. Nakasulot bado. Mabakal sigarilyo, mabakal sa tindahan, huba. Garusiga pagdating eh. Pag-arog daw kayan, garusiga ang dating. Pangitilingon. Tagaro naghahanap ng trouble eh. Pag napapanga, tanago sa nadahan, ngaw-ngaw man. Okay, dapat sa tuya, para mamantinir ang katuninungan, asin pas i-orden. Dapat ang lambang saro, may takot sa Diyos, may takot sa ley. Asin magsunod sa mga patakaran or batas kan sa tuya pong gobyerno. Apira kayan dapat tang sundon, number 1 pati, ang batas kan sa tuyang kagurangnan.
Good morning po. Pakibati man po kaibigan ni Mary. Happy birthday. Watching sila ngayon. Ay, iyo ha. Ang iyo gayud itong pinapabati kasud maano taga Legazpi Albay. Si Hector Yuri. Oh, baka asawa niya ni Mary si Hector binabati ko kayo Mary ng asawa mo ng magandang umaga. Saka yung sabing taga Albay na nag-birthday kahapon, ko talaga ito nabati ay. Nakakaya naman kasi nabot akong oras na kahapon eh. Ngayon nga malapit na naman ang time. Minsan kasi may tinitema ko, nakakalimutan ko ng balik-balikan yung mga nagpi-Facebook live sa atin. Kaya sorry Kay Bayaw Erning Medroso ng PNP Calabanga, nag-watching din lagi. Si Bayaw, Deputy Chief of Police Ernesto Medroso. Bayaw, sir, good morning sa inyo dyan. At si Irman ng Dunya Maureen Medroso, happy fiesta sa inyo kaso may COVID Gusto ko sana makipamiesta sa inyo ngayong fiesta, handaan siguro ngayon dyan. At bukas sa Pransya naman ang handaan. Uy, tanagirumdumang ko si Kung Sal Fortuno. May harong pabaga siya duman sa Calawag, Naga City. Napapanong mga bisita, lalo na kan mga media. Agaro Sabado ito, Domingo ito kita nagdudurman. An makonsilo ta barasog-basog na, may pabalon pa. Garo mamimiss ko yan Please pabati kay Hector Tan Yuri at kay Mary, kay Gina Sisno Ablon, Buena Obra po, thanks, God bless. Good morning ho sa inyong lahat. Mabuhay ho kayo. At manatili tayong masaya at iwas tayo sa COVID-19. Iwas tayo sa mga sakit. I-maintain natin ang pagiging healthy natin. Okay? Stay safe ho tayong lahat. Kuya Hector Tan Yuri, asawa niya po si Ate Mary. Ayan. Sabi ni Maureen na thank you sa pagbati kong happy fiesta sa Inda. Dirimang ki Michelle, hermanang Michelle Pasiti, happy fiesta man dyan sa Pransya. Tomorrow baga, fiesta kayo dyan. Dapat nga yaong kita dyan gabos, fluvial procession, maagi si ina sa salog. Kaso walang actual tayong fluvial procession. Anyways, Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Happy Fiesta, Bicolandia. Happy Fiesta sa tuyang milagrosang patron di Bicolandia, Nuestra Señora de Piña Francia. Sa mga nakatutok man sa mga transistor radio, good morning. Yaon po, may nag-text man sa 0948241767 sa tuyang text line number. From 09094606-134. Ang reaksyon niya digdi, correct po, correct polyamor. Ano daw po sabi yung kayan? Correct polyamor. Okay, salamat po Ay, good morning ma'am kay Mr. Joter Tersinio of San Agustin, Iriga City. Sabi niya, inutan ko na ngayon para watching mo na magbati. Tabaka mainutan pa nga ko idol. Tapos si Mr. Ed Ulyeres, Saro man palan sa avid listener tan sa iyang bilog na pamilya. Sabi niya, Joey,
para dangog ako kan RPNDCKI. Dahil lamang kami nababati sa Barangay Santo Domingo, Iriga City. Kaya binabati ko and congratulations Siring man si City Councilor Idsel Di Maiwat, Dawa Turog, Agko Kipurog. Ay, sorry. Joke pala niya ni Governor Migs Villaferte. Na si Councilor Idsel Di Maiwat, Dawa Turog, pwedeng gisungon sa ngaraning pagserbi sa publiko. Naga-uwatsing. Siring man si Councilor Dante Si Oliva kan Ciudad din Iriga sa Santo Domingo, nag-uwatsing man. Thank you. Si City Councilor Sani Maestrado kan San Roque, nag-uwatsing man. Pero ang barita ko pala, digdi palan sa Iriga City, garo abo an iba na ang maging running mate, tandim ni Vice Mayor Rex Oliva. Ta si Vice Mayor Rex Oliva baga kandidatong alkalde. Naglataw ang barita na ang magiging tandem running mate si punong barangay Danrib Abunite. Uy, kadakol dang nag-abo, nagkontra, nga kayan ta. Bad na naman niya palabanan ki Councilor JC Abunite Jr., tamagpinsan pala niyan, bad nga maduwa na. Daog-dakon sa bulang palan. Totoo pala ang sabi kan mga parabulang na minsan nababalukagan kaya nga pirming daog. Daog nga sa pambalukag. Igwa pala niya kung araw kayo sa mga bulangiro. Kaya garo nakumbinsi si Kung Ilre Villaferte na si Dawa Turog pwedeng gisungon sa ngaran ng pagserbi sa publiko, Councilor Idsel Di Maiwat ang maging tandem running mate ni Vice Mayor Rex Oliva sa maabot na 2022 election sa Iriga City. Yan pala ang garo naglalataw na latest mo niyan. Pero hindi ko lang kung totoo yan. Istoryan sa naman ako. Saka ngaya, medyo buka-buka ngaya ang palad ni Idsel na Di Maiwat kaysa ngaya ki Danrib na Abunite na napaaram pakipapa niya kung may mga nagsusulisit. Lalo na nga sa media, solisitan mo man yan ni si punong barangay Danrib Abunite, ay in charge nga sa media si Papa, si Manoy Jun Abunite, garo, pag ang kandidato dahil nakakadesisyon sa sadiri niya, sa mga solicitation, mapaaram pakipapa niya, garo talaga maluya, kaya kapalan niya ko si Kagawad Idsel Di Maiwat, buka-buka ang palad. Iyo ang nagaro bibindisyonan na maging running mate. Saka sa ropa, napakasimple sa naman yan. Equity of the incumbent po ang perming rinirespetaran dyan. Ngunyan baga, incumbent si Councilor Idsel Di Maiwat, si Rex na Oliva, incumbent Vice Mayor. O normal na sindandawa talaga ang pwedeng magtandem. Bakong iyo po, dawa nga ni kayo itong mga nakaaging bulan. Naglataw ang pangaran ni Attorney Butch Ortega na pwedeng magkandidato kung bako man incumbent, ipapaulyan kan ibang mga local na direktoryo kan Team 1 Iriga. Taigwa yan ng local na direktoryo. Nag-uurula yan. Kung siya incumbent, di yan ang tataaning priority. Bakong iyo po. Kaya lang si Atty. Butch Ortega garo da isinuportaran ni Papa niya na magkandidato. Kaya garo atras, sibog. Marikason da si pagka-atras. Aram po nito kung mayong suporta man ang God, kung mapang logistic. Siyempre, ang politiko po, sabi ko na nga ni, durulo ko ng mga taong sobra ang pangangaipo. Mayo man ibang dulukan sa diring tao. Pagbigyan ka sa rong bisis, okay. Panduang bisis, may tataramo na. Ay pantulong bisis na dumulo ka, diba, kulhabang ka na, or ipalapag ka sa Doberman. Ay nako, inabot na naman kita ng oras sa pamamaaram. Ang tabayanan ang samoyang lady announcer na always lady in red. Kagawad Ilma Dili Magaspi, standby ka mo dyan sa masunod na programa. Salamat po, salamat. Standby po ka mo sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up